Karitiye Karurama ku mugwa mukuru w'intara c'Ibitoke niho hateretse ihinguriro ry'isima Buseko. Iryo hinguriro rikikujwe n'imihana y'abanyagihugu. Buseko rero yashinzwe ahahora hari ihinguriro ry'itabi BTC ryari rinasanzwe ryarahagaritse ibikorwa. Mu mwaka w'8 kuri leta nkuru nziza umutumba Karurama niho hacibwamwo amaparasera agaburirwa abanyagihugu maze baronswa uburenganzira bwo kubaka. Muri 2020 naho ihinguriro Buseko niho ryatangura gutegura aho rizokorera maze muri 2012 ritangura gusohora isima. Ico gihe ryari ihinguriro rito cane atangorane n'imwe rifitaniye n'abanyagihugu. Mu nyuma y'uwo mwaka Buseko ryace ritangura kwaguka. Leta y'u Burundi yayongeye amatongo ahari hagenewe inzu z'abanyagihugu. Buseko ntiyanyugwa isubira nayo igura itongo uwundi munyagihugu yari afise ikibanza kinini iruhande yaho. Mu mwaka wa 2015 Buseko yaragutse bimwe biboneka n'inyubakwa zayo ziraguka maze ingorane zibingorane. Imitigito yabaye imitigito ivumbira ibivumbi. Uyu munsi abanyagihugu babangamiwe cane ni imiryango itari munsi y'amajana 2 yegere cane ihinguriro Buseko, ariko abanyagihugu bo bavuga ko nyabona habangamiwe umugwa mukuru w'intara ya Cibitoke wose.